yang kecil-kecil. Enak nggak, Pak? Gua masih belum nafsu makan. Makan belum nafsu? Kalau ngeliat saya nafsu nggak? Nafsu. Nafsu. Ya, pakai nyikat nih. Ini nih, Pak, nih berlapis-lapis. Bikinnya susah ini, Pak. Enak nggak? Enak ya? Enak. Bikin susahnya gimana? Dilapisin yang satu yang putih, yang satu hitam tuh. Apaan? Apaan? Ini lu kurang ajar amat, lu celak gue. Lu minum minum aja, lu makan makan aja. Marah lagi ntar anget. Oh, iya. Ayo. Makan makan aja, minum minum aja. Halo, Pak Amir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah masuk, assalamualaikum lu. Halo, Kak. Mirin ada? Apa? Mirin. Lu mungkin lu sangar amat. Mau mirin ada nggak? Duduk. Hah? Diri aja sama juga kan. Lu betangge gue tau nggak? Lu bapak baru balik. Mau ngapain aja dia? Mau mirin ada nggak? Mau ngapain aja dia? Mau mirin? Mau ngapain aja dia? Hah? Mau ngapain? Mau ada perlu? Nggak ada, dia nggak ada. Pelan-pelan ngomongnya. Dia pergi ke Honolulu. Kalau dulu masih? Itu deket Pondok Gede kesonoin. Gua gak tahu lo lagi. Ini perlu nih Bang Mirin nih. Ya kalau nggak ada mesti gua adain. Ngapain sih nanya-nanya diri sama gua aja dah. Pokoknya ada deh pokoknya. Mau gua aja yuk. Enggak, nggak mau. Eh, mau juga deh. Ya. Udah nolak. Nih, Mat. Ada nggak Pak Amir? Mat, bapak nggak mau lu ini. Tuh, Pak, mama, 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 enak. Enak lu. Mama enak, Pak. Nah, tuh gini. Lu ngapain? Mau mirin? Lu ngapain kemari, Mat? Mau ada perlu? Ada perlu sama siapa? Mau Bang Mirin? Ini. Ah, ngapain sih? Ini. Lu. Lu gua lapar aja, lu, dah. Lu. Eh, ini lagi gimana nyetek? Ini gini. Nggak mau dia. Topengnya topeng bodong. Oh, topengnya bodong. Bodong. Jadi yang main semuanya bodong. Bodong semua. Bodong mana? Lah kalau yang main tuh bodong semua, pusat pada noblos semua. Ini topeng bodong mana? Topengnya topeng bodong, mainnya di sini. Bodongnya aja udah cakep. Ah, bagaimana bodong cakep? Kok kagak ngomongnya enggak lu itu masa bodong cakep sih? Eh, maksudnya begini. Obang bodong nih jadi kepalanya, mungkin dia nyari sama siapa saya nggak tahu. Yang penting topengnya cakep-cakep, dangdutnya cakep-cakep. Tuh, pemimpinnya bodong, tahu dong bibirnya doer. Yang udah jelas banyak kan juga doble-doble. Kan cakep kan? Bodong yang orang kampung bengek. Iya. Bibirnya doble mah. Ada apa? Mas. Ada topeng nanti sini. Topeng. Ada topeng. Maksud Mama kemarin nih mau ajak Bang Mirin nih nonton dangdut. Bang, mendingan nonton di sini aja. Mendingan kalau saya mah ide saya pakai kan. Nah. Ini kan juga sambil ini jual karcis aja kan. Apaan lu? Orang gue kaulan kalau gue baik gue menangkap topeng sama dangdut. Nanti mbak jual sendiri kan? Hah? Duitnya supaya duitnya orang nonton bayar nanti buat kita juga kan itu penambahan kan? Nah, itu cuma apa? Kalau di diri gue nggak ada acara jual-jualan karcis. Ya kalau gitu lebih bagus. Berarti kita jadi pagar ayu. Pagar ayu. Lu mah jangan, Apaan udah pewak pagar ayu. lu mah jangan pagar ayu. Kenapa? Pagar timun. Topeng sama dangdut. Topeng sama Jadi dangdut. topeng udah rapi. Topeng udah rapi. Dangdut, Tenda, tenda, kursi, udah rapi. sama Pak Lurah semua udah dibilangin. Pas saya udah bikin. Tinggal Hah? ikan, ikan. Malamnya malam minggu. Malam minggu. Malam minggu. Makan. Mama boleh joget dong. Lah, lu? Heeh. Ya lu boleh, tapi lu mau terakhir udah ngabisin. Makanannya apaan, Pak? Makanannya? Makanannya ular keket. Kalau kegatelan, Pak. Masa tahu? Lu dong atur mesti nirin apa yang mesti dimasak. Kayak nasi apaan? Berarti kita kerja ekstra dong. Wah, pokoknya begitu. Lembur, lembur, lembur. Ya, nggak apa-apa, yang penting tipnya gede. Ya lembur. Tipnya gede, emang tipnya kecil udah dijual. Tip mana lu, Pak? Bukan tip temen radio. Nggak nyuruh tukang masak emang, Pak? Mendingan pakai tukang masak ya. Gimana catering? Masak. Catering, So Pak. tahu catering. Kalau kalau banyak keluar. Kalau catering lu mau ngapain? Lu jadi tukang masak, pokoknya lu ke pasar. Apa yang perlu beli? Beras, beli. Masak beras 3 karung. 3 karung. Terus? Potong sapi 1, 1. Kambing 12. Semen 3 sak. Lu gua tabok mampus lu lagi bilang bener-bener. Lah itu dapur apa itu kan? Itu cuma kamar mandi kalau banyak tamu nanti kok diinjek becek lah. Semen 3 sak. Oh iya bener, Iya. kencang ya. Nah, supaya ini kan kencang. buat orang makan sekampung. Jadi ikan kurang lebih 180 kilo. Kilo. Belanjanya botok. Iya, nggak apa-apa. Botok. Jangan botak, gan. Panggul aja sama si Mamat. Main, main, suruh. Disuruh. Heran. Lah heran sama mertua. Kalau heran mah sama gayung. Heran sama gayung gimana? Lah ngapa air panas dicelupin kan gitu. Nggak ngotak dia. Tahu. Ah. Ini kalau pakai bagi begini ginian bukan pantas. Bukan pantas. Kerjaan dulu nyapu, ngepel. Bodong yang ngajakin main catur. Ya, gua disalahin. Lah aja pagi-pagi katanya kita main catur katanya. Wah ini masih kotor. Ntar aja katanya. Samanya, nggak ada bodong, nggak ada senur. Lah yang Ada tali doang. Kali. Pengen saya nih coba Tom. Yang tua ini beri pendidikan sama yang mudaan. Heeh. Ya kan? Gitu. Begitu nyampe jangan catur yang dipegang. No, meja palura banyak abu, jendela. Nanti kalau tamu ke kecamatan, yang ada disiplin mana buktinya? Ya mas jendela kotor, mas jendela gampang. Nggak pakai kita yang bersihin. Ntar gua ketiup angin dah dia bersih. Ya nggak Nur? Lah, kalau pakai tangan ntar kotor lagi, kotor lagi. Nur, Ya. lo nyari pengki, babanya nyebut singkong. Bang Mari. Singkong, bakal kukus. Iya, kamu sono, depur no. Itu kan kebun orang nih. Lah emang apa? Nanti salah saya aku ditangkep lagi urusannya. Pernah nyambut mertua gua. Lah, Lo nyambut. gua yang nyambut. Yang bawa? Yang bawa lo. Oh nggak mau. Emang apa? Nggak mau. Yang nyambut enak nyambut doang. Hah? Giliran gua yang bawa ada orangnya. Dipentung, peletak, benjol juga hari. Ya, kebun singkongnya mah. Ya kebun siapa kan? Di kebun lo kan kali. Kita di mana punya kebun singkong. Lah itu nyambut kebun siapa? Mau padula orangnya ke pasar, cabut singkongnya bawa kemari, rebus. Susah, bikin susah gua lo. Hah, udah belajar malas sekarang gua tua-tua juga dah. Ini mah yang rajin juga kagak mau kali. Lah singkong orang disuruh cabut. Tinggal nyabut dua puun, itu kan. Nah kali yang punya izin, nah kali yang punya jengkel. No, si Durmin kemarin ndukur singkong cuma 2 biji, buktinya sampai sekarang. Oh dimakannya enak. Kakinya patah digebukin. Mobil apa? Ah, oh. Ya mungkin mobil. Ini kali. Kayak mobil ambulan. Ambulan. Loh, kok kemari-mari? Ambulan. Bapak-bapak, Ya, Pak. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Saya ini mau bawa korban tabrak lari. Loh, maksudnya Pak? Ada korban kecelakaan tabrak lari. Percaya nggak? Percaya nggak? Ya, soalnya percaya juga, tapi saya belum lihat buktinya, Pak. Saya bawa. Ya. Saya bawa. Ya. Tabrak lari? Katanya. Kok dibawanya kemarin? Ini dia ngakunya katanya warga Kelurahan Kampung Bengek. Apa benar? Iya, Pak. Kenapa main bukan aja? Soalnya ngakunya ini warga Kelurahan Kampung Bengek. Ah. Assalamualaikum. Set. Assalamualaikum. Ah. Mana sih orangnya lagi? Gimana ini? Assalamualaikum. Budak kabar lagi ya? Siapa ya? Saya. Mbak, bareng lu. Ada apa? Orang lagi nyuci, ada apa sih? Saya ini nemuin anak kecelakaan di jalan jalan utara, Tamrin. Ya, Tamrin. Anak kecelakaan? Heeh. Ah, saya sih nggak punya anak. Ah, Mak yang bener. Ya anak sih udah gede. Kalau anak kecil mah nggak ada sih, nggak punya. Segini. Anak Nggak ada. tanggung badannya. Tanggung ya. Tanggung badannya doang, mukanya tua. Tanggung badannya. Mukanya tua. Ada juga anak saya si Mamat mah lagi pergi. Mamat. Mamat ya bukan? Dia enak kuat amat ngomongnya. Iya, Mamat. Mamat. Mamat, Hah, kenapa? Kecelakaan. Percaya nggak? Enggak, orang ada lagi pergi. Nah, saya bawa buka apa? Handset! Angkat! Ah, apaan tuh? Jangan tuh. Ini! Angkat, angkat. Berapa ini? Babak, angkat, bang, sono turunin. Ini jangan duduk, Mas. Lihat, lihat. Kagak muat ininya, kagak muat. Gimana sih? Mati, mati ini anak salah dah. Berapa ini?